Yang masuk si Imas aja. Lo berdua nggak usah ikut. Tiketnya mahal masuk rumah gue. Ayo, masuk. Linda, jagain. Ayo, duduk. Mia, ada yang mau ngobatin nih. Jenya. Imas, Mia. Ya ilah, pakai acara tali. Ini lo aja. Jangan, lu aja enggak. Ini lo aja. Enggak. Ah, gua kagak mau ah. Lu kagak mau lu aja. Iya, kita kembaliin. Kabur, kabur, kabur. Bulu-bulu ini akan hilang. Hups. Gagal. Belum berarti sukses. Lah iya emang bener. Kagak ngeyakinin. Gue juga kagak yakin jadinya. Sekali lagi. Pergi kau bulu-bulu. Kok belum berhasil? Ah, mana? Udah, sana, pergi. Please, sekali lagi, sekali lagi. Ah, kagak. Udah, sana. Pergi. Tabib selanjutnya, tunjukkan pesonamu. Assalamualaikum. Apaan tuh? Ramon nih, lawan dari obat penumbuh rambut Mak Doyok. Sekali oles nih, bulu-bulu di wajah dan tangan Mia akan rontok. Buru olesin cepet. Bau banget. Linda, tuh, si Mia tuh, anterin. Aduh, kasih obat apaan anak ayah? Itu tuh bau banget, dari sini aja udah kecium. Bau banget deh. Bau. Jempol kaki aja kali yang bau. Ah, udah bawa tuh ramuannya. Ya aja. Ada siapa tuh? Coba yuk kita cek ah. Ayo deh. Buru, buru, buru. Eh, ngapain di sini? Bayar utang? Kita kesini mau ngobatin Mia. Hah? Ngobatin Mia? Tabib ngetop aja ke sini gagal, apalagi situ. Emang mau ngobatin pakai apaan sih? Pakai arang emas. Dia halu nih anak. Udah, mending sekarang pulang, beringkes, keluar dari rumah. Kalau dia ada duit juga dibayar itu kontrakan rumah. Tenang aja sih. Yang kayak begini-gini nih, yang bikin bisnis utang piutang kagak maju. Udah sana pulang. Bang, kalau di depan orang itu ya, kita tuh harus satu pikiran, kompak. Gimana sih? Kompak itu bukan yang bakal nebang pohon. Gunting. Kampak. Gimana sih? Bang! Ternyata nggak semua niat baik bisa ditangkap baik ya, Nyak. Orang yang udah punya pikiran jelek, ada orang yang main berbuat baik, pasti dianggap pada apa-apanya. Ayah jadi males berbuat baik, Nyak. Kagak boleh begitu. Gak usah kecewa. Besok kita coba lagi ya. Tapi kita pasti diusir, Nyak. Gak apa-apa. Yang penting kita udah usaha. Malam ini kita berdoa ya, supaya besok Imas diizinkan buat ngobatin Mia dengan arang emas. Iya, Nyak. lagi. Ngapain kesini? Mau segala ngobatin anak aye pakai arang emas ini. Halu lo ya, ha? Paling tuh arang dicat kan biar jadi emas. Bener Nyonya Umi. Arang ini ayah dapetin dari peri. Peri apaan? Peri kitiu? Bener Nyonya Umi, penyakit nyeri dada ayah aja hilang pakai arang emas. Izinkan ayah menyembuhkan Mia. Ayah akan melakukan apa aja demi kesembuhan Mia. Mau ngelakuin apa aja demi kesembuhan si Mia? Kita buat perjanjian. Cek, cek semuanya, warga. Kembali lagi di Brava FM. Kita bikin perjanjian, ya. Kalau emang dia bisa nyembuhin si Mia, kita kasih setengah piring nasi goreng. Setengah harta kita dong. Tapi kalau lo nggak bisa, lo jadi pembantu di rumah gue selamanya. Kayak ayah dong. Iya, kan orang tua lo nggak bisa bayar utang ke gue, makanya lo gue jadiin pembantu. Udah sabar. Dia tuh emang orangnya darah tinggi, temperamental. Ayah aja kesel nih. Setiap malam Jumat, ayah suruh jagain lilin, dia yang muter. Ah, udah. Masuk. Yang masuk si Imas aja. Lo berdua nggak usah ikut, tiketnya mahal masuk rumah gue. Ayo, masuk. Linda, jagain. Ayo, duduk. Mia, ada yang mau ngobatin nih. Jenya. Imas, Mia. Ya ilah, pakai acara tarik kasih. Udah sana obatin. Jangan so akrab ya sama anak aye. Kalau nggak bisa, jadi pembantu seumur hidup. Ayo coba ya, Nya. Bismillahirrahmanirrahim. Mana? Kagak ada. Jadi pembantu seumur hidup ya. Bentar, Nyonya. Sekali lagi, Nyonya. Pri, datanglah. Mau sama siapa lagi nih anak? Tenang, aku bantu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Mia. Udah sembuh. Makasih ya Imas ya. Iya, sama-sama Nyonya. Emang bener arang emasnya ajaib. Bisa nyembuhin si Mia. Jangan ditilep arang emasnya. Balikin, nih. Makasih ya. Makasih. Sama-sama Nyonya. Jangan lupa hadiahnya ya. Iya, setengah harta lagi bang. Udah gak apa-apa. Ya udah, gini aja. Imas kan masih kecil. Kalau dikasih setengah harta ntar poya-poya, bahaya. Gimana kalau rumah yang Imas tinggalin sama keluarga buat Imas deh. Kagak usah bayar, gratis seumur hidup. Bener Nyonya? Iya, bener dong. Makasih Nyonya, makasih Tuan. Iya, sama-sama. Alhamdulillah ya Nya. Karena arang emas ini kita jadi punya rumah. Iya, jadi nggak mikirin lagi deh buat bayar kontrakan. Hai Mas. Perih. Perih, makasih ya. Karena arang emas ini kami jadi punya rumah. Bukan karena arang ini, tapi karena kebaikan hatimu dan doa ibumu. Perih, kami kembalikan saja ya arang ini. Kenapa, Bu? Takut kami salah gunakan. Baiklah. Ya sudah, aku akan pergi. Aku akan menolong orang-orang yang memerlukan arang ini. Cantik juga ya perinya. Ada.